Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين وبعد. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat sekalian rahimakumullah. Alhamdulillah, pada kesempatan subuh ini Allah Subhanahu wa taala masih memberikan taufiknya kepada kita bersama bisa melaksanakan salat subuh berjamaah. Kemudian sama-sama kita berniat i'tikaf di masjid dan bermuzakarah dengan ilmu agama. Semoga apa yang kita lakukan pada pagi hari ini Allah Subhanahu wa taala selalu mengampuni segala dosa dan kesalahan kita dan memudahkan segala urusan keluarga kita, memberikan kesehatan, keafiatan, angkat segala penyakit yang ada di badan kita, serta memberikan keimanan yang kuat sehingga kita menjadi orang yang husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala nafa'ana Allah bi ulumihi fid dunya wal akhirati amin. Babus syuruti wujubis shalah. Pertemuan kita kemarin masalah fikih, masalah waktu-waktu yang diharamkan di dalam melaksanakan sholat. Sekarang adalah bab syarat wajib sholat. Makna syuruti wujubis sholat. Pengertian syarat wajib sholat itu adalah hiyallati idza ijtama'at bil insanin wajabatis sholatu alaihi wa hiya sittatun. Jadi pengertian daripada syarat wajib sholat itu adalah yaitu apabila terkumpulnya pada seseorang atau pada manusia terkumpulnya syarat-syarat itu maka wajiblah sholat atasnya. Wahiyya sittatun, dan syaratnya itu ada 6. Mungkin ini sering aja kita mendengar Pak. Yang pertama adalah al-Islam. Jadi syarat wajib salat itu Islam. Artinya orang itu muslim. Fala tajibu 'alal kafiril asli wala qada'a 'alaihi idza aslama. Maka salat itu tidak wajib atas orang kafir dan tidak ada qada'an atasnya apabila dia masuk Islam. Nah, inilah kelebihan daripada orang non-muslim. Jadi orang non-muslim itu ketika dia masuk Islam, dosa apapun yang dia lakukan, maksiat apapun yang dia lakukan, begitu dia nyatakan dirinya sebagai seorang muslim dengan mengucapkan syahadah asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, maka semua dosa-dosa yang dia lakukan itu diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hadis Nabi menyatakan al-Islamu yahdimu ma qablah. Islam itu melebur dosa-dosa sebelumnya. Nah, jadi dosa apapun yang dilakukan oleh seseorang yang non muslim, dosa apapun, nah itu yang dilakukan oleh seorang non muslim ketika dia nyatakan dirinya sebagai seorang muslim atau masuk Islam dengan mengucap 2 kalimat syahadat, maka Allah mengampuni dosa-dosanya. Dia bersih daripada dosa. Nah, ini kelebihannya Pak. Wa ammal murtaddu fayajibu alaihi qada'u ma tarakahu asna'a riddatihi idza raja'a ilal Islam. Adapun orang yang murtad, nah murtad ini kan orang yang keluar daripada Islam. Ya murtad itu banyak hal yang menyebabkannya. Mungkin karena ekonomi, akhirnya agama yang digadaikan.
atau karena jabatan, bisa juga agama yang digadaikan, atau karena seorang perempuan, karena masalah jodoh, bisa jadi itu juga terjadi. Ya, malum dunia Pak. Dan itu sudah terjadi pada zaman Rasulullah. Jadi karena seorang perempuan cantik yang menawarkan dirinya untuk dinikahi dengan syarat dia juga mau ngikutinya. Mungkin bagi orang yang senang dengan perempuan, bagi orang yang cinta dengan perempuan, bisa boleh jadi baginya mau mengorbankan agamanya demi mendapatkannya. Nah, wal'iyazubillah. Dan itu pernah terjadi pada zaman Rasul ketika Nabi mengutus utusannya ke Madinah untuk kaum du'afa dan kaum fuqara. Ternyata utusan Nabi disambut oleh seorang perempuan cantik. Perempuan cantik, punya kedudukan, zata malin wa mansabin. Dia punya harta dan punya kedudukan. Udah cantik, baik, punya harta dan punya kedudukan. Susah ini nyari. Ada cantik tapi miskin. Nah, itu kan. Ini udah cantik, sugih, jabatan, punya. Nah, ini luar biasa ini. Menawarkan diri kepada utusan Rasulullah SAW untuk minta dikawini. Nah, coba bertawar diri Pak, minta dikawini. Karena ini utusan Rasulullah, jadi permohonan itu ya dipakumkan Pak. Artinya bukan tidak mau, mau siapa yang kada mau Pak. Ditawari kawin, nang menawar ini binian cantik. Jarang-jarang ketemu ini Pak. Sugih pulang. Nah, ini. Kira-kira mulawan pian aja kan bisa berpikir. Bisa berpikir kada balik lagi. Cuma karena yang ditawarin ini utusan Nabi, nah ditawarin utusan Nabi. Lalu akhirnya nanti kata dia ala ijazati Rasulillah. Artinya nih menunggu keputusan Rasulullah dulu. Izin Rasulullah gimana? Ijazati Rasulillah. Pulang, begitu pulang, ya Rasulullah, saya ditawari oleh seorang perempuan musyrikah. Zata malin wa mansabin. Dia punya kedudukan dan punya harta. Menawarkan untuk minta dikawini. Aneh, utusan Nabi Banglah. Jadi begitu hal itu dipaparkan kepada Rasulullah, Nabi termenung turun ayat. Nah, wala tankihul musyrikati hatta yu'min wala amatum mu'minatun khairum min musyrikati walau a'jabatkum. Jangan kalian wahai kaum laki-laki menikahi perempuan yang musyrikah walau a'jabatkum, meskipun si perempuan itu menakjubkan kamu dari segi kecantikannya, menakjubkan kamu dari segi kedudukannya, menakjubkan kamu dari segi harta bendanya. Wala amatum mukminah. Jadi ujar Al-Qur'an, hamba sahaya, hamba baik, manusia paling rendah itu hamba saya sudah. Dia tidak memiliki dengan dirinya, dia dimiliki oleh tuannya. Nah, hamba sahaya yang beriman itu jauh lebih baik daripada perempuan yang musyrikah. Nah, itu. Cuma yang namanya sahabat Nabi, begitu ayat turun dibacakan ayat turun, ya maasih. Mungkin kita ini ya apakah dipikirkan dulu punya kawan jalan lain, artinya ya gimana lah gitu tuh orang kita. Nah itu dia pepatah kata itu menyatakan ainur ridha an kulli aibin kalilatun wa lakinna arina sukhti tubdil masawiyah. Itu pepatah Arab terbaik. Mata yang senang, mata yang cinta, an kulli aibin kalilatun. Kalau sudah mata itu cinta, mata itu senang, mata itu ketujuh, maka segala sesuatu yang aib, sesuatu yang kada baik, sesuatu yang cacat, maka mata ini kabur melihatnya. Bujur kalau kabur baik.
Lihat bini bungas tuh nah, bini seorang tuh kabur. Ini kata kelihatan bini di pinggir awak yang jauh kelihatan. Pokoknya apa aja baik kalau sudah ainur ridho, mata yang senang, mata yang cinta itu an kulli aibin, tiap-tiap nang aib, tiap-tiap nang cacat, tiap-tiap nang jelek, tiap-tiap nang kada baik, kalilatun. Nah, itu bahasa Arab, Pak. Kalilah. Kalau kalilah itu tumpul artinya apa? Tapi kalau qalilah itu sedikit. Beda kop dengan kap aja. Ah, itu bahasa Arab tuh indahnya tuh nah. Qalilatun dengan kalilatun. Hadza sikinun kalilun. Ini pisau yang tumpul, tapi hadza sikinun qalilun, ini pisau nang sedikit. Nah, itu. Kada kau aja kurang lebih aja kalau aja. Kada kau apa yang kurang lebih itu? Maknanya berubah. Bekajian tuh kayak itu pian ini aja kada kurang lebih lalu baina kop lawan kap nih itu. Ai maknanya berubah. Kada kau kurang lebih, Bang. Nah jadi bila seseorang itu murtad ya anggaplah seseorang itu murtad karena perempuan cantik akhirnya ya murtad. Murtad tuh keluar daripada Islam, ikut dengan ajaran istri. Ya lama kelamaan aja bosan juga. Bosan 10 tahun bosan juga apa menangka ini baik Islam. Masuk pulang Islam sidin. Nah ujar ulama wa ammal murtaddu fayajibu alaihi qada'u ma tarakahu asna'a riddatihi idza raja'a ila islam. Adapun orang nang murtad wajib atasnya mengqadha sembahyang apabila wajib atasnya mengqadha sembahyang atas apa yang dia tinggalkan selama dia riddah, selama dia murtad apabila dia sudah kembali kepada Islam. 10 tahun bahari murtad, anggap bulan ini 10 tahun bahari murtad karena perempuan cantik nih sudah kada cantik lagi cerainya 10 tahun tuh wajib sembahyang di qadha. Kada main-main hendak masuk Islam nih 10 tahun itu wajib di qadha, berarti kalau puasa 10 bulan 10 bulan lumayan pian itu. Nah 10 tahun sembahyang kayak 10 tahun mengqadhana 10 tahun itu nah. Makanya bahasa ulama menyatakan bila kita tuh punya qadhaan wajib kita mengqadha itu. Dan abaikanlah salat-salat sunat. Daripada kita menggawi nang sunat lebih baik jar ulama menggawi nang wajib. Bayar hutang itu wajib, bersedekah itu sunat. Maksud bayar hutang itu qadhaan. Nah, jadi di qadha nanti tinggal itu. Kemarin sudah kita pelajari fala yuhramu qadha'us shalah fi hadhil awqat khamsah. Kada ada larangan kita mengqadha sembahyang dalam waktu-waktu yang 5. Waktu yang 5 yang dilarang kemarin itu kada ada lagi. Jadi hendak 5 subuh kah langsung ke 5-nya. 5 subuh sidin azan, bazan qomat. Usolli fardhu subuhi qadha'an lillahi ta'ala. Allahu akbar. Aku semeng fardu subuh 2 rakaat qadha'an lillahi ta'ala. Allahu akbar. Kena salam berdiri komat lagi habis komat aku sembahyang fardu zuhur qadha'an lillahi ta'ala Allahu akbar komat lagi sampai itu asar pulang komat lagi sampai itu maghrib pulang komat lagi sampai itu isya komat lagi sampai itu subuh 5 waktu sini menggawi. Nah berarti 5 waktu ini punya setahun nangka ini sekali 5 waktu berarti 5 tahun 5 setahun juga belinya 5 tahun ini 10 tahun mau banyak banget kodoannya baik kada di kodo mana kayak apa ulama itu kan wajib di kodo ini nang murtad atau nang kada murtad sidin kalau sidin ini nang seikong ini kada murtad cuma buntat baik nang buntat ini kada penyembahyang juga palang nih sama aja kada murtad sih cuma buntat kada penyembahyang 2 tahun berubah sing sembahyangan ho begawi aja. Nah, nang 2 tahun itu pun diqadha. Kadosah menunggunya kan ada orang kita berpikiran tuh nah. Orang kita ini kalau berpikiran tuh berpikir ibadah tuh nang kayak berpikiran bisnis. Di sini menyapa di Makkah aja karena mau mengqadha nih karena satu sembahyang balasannya 100. Nang naran mengqadha tuh wae satu tetap wae satu. Itu kalaupun di Mekah di manakah sekali sembahyang itu tetap sekali
bedanya. Itu pahalanya sekali sembahyang di Mekah pahala sama dengan 100.000 itu pahalanya. Cuma kalau sembahyangnya tetap ya sekali mengqadha maghrib di kampung sekali, Mekah sekali juga sama aja. Nang 100.000 itu pahalanya. Kita jangan terlalu berhitung pahala lawan Allah Ta'ala. Nabi sudah memadamkan. Ujar Nabi, tidak seorang pun bisa masuk surga karena amal ibadahnya. Apalagi pahalanya, Pak. Nah itu. Nah ini orang nang murtad wajib mengqadha sembahyangnya. Al-bulug nang kedua balik fala tajibu 'ala as-sabiyyi walau mumayyizan wa yakunul bulug bi ihda thalathi alamatin. Nang ketiga adalah balik. Balik ini kada wajib atas anak nang mumayyiz. Mumayyiz itu nang sudah bisa membedakan baik dan buruk. Nah, ciri haid itu ada 3 alamatnya. Bisa karena sampainya umur 15 tahun, baik pada laki-laki ataupun perempuan. Itu bila sudah 15 itu insya Allah balik. Bisa juga dengan cara yang kedua, al-ihtilamu fi zakat selitis isinina qamariyatan takribiyatan. Al-ihtilam bermimpi. Nah, bila bebinian bermimpi, lelakian bermimpi, maksudnya bermimpi melakukan hubungan suami istri dan dia mengeluarkan, maksud mimpi di sini khurujul maniyyi sawa'un fin naumi awil yaqazati, keluarnya air mani atau sperma sama halnya di waktu tidur atau dalam keadaan jaga. Ini yang dimaksud dengan mimpi tadi itu. Nah, bila keluar mengeluarkan sperma entah laki-laki atau perempuan, maka itu tanda dia sudah sudah balik. Yang ketiga al-haidhu fil unsa li tis'i sinin qamariyatan takribiyatan, yaitu haid pada usia perempuan yang 9 tahun menurut hitungan 9 tahun ini qamariyah. Qamariyah itu apa? Al-ashhurul arabiyyah, bulan-bulan Arab. Nah, bulan-bulan Arab nang kita jarang hafal tuh nah. Muharramun, Safarun, Rabiul Awal, Rabiul Tsani, Jumadal Ula, Jumadal Tsaniyah, Rajabun, Sya'banu, Ramadhanu, Syawwalu, Zulqa'dati, Zulhijjati. Nah, itu kan bulan-bulan apa? Bulan-bulan Arab. Kita jarang hafal, Pak. Kita nang hafalnya Yanair, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Itu bulan nasional itu, bulan Afranjiyah namanya. Yanair, Januari, Februari, Maret, April. Orang Arab itu kadang-kadang menyambat fa'tuba. April itu berarti April. Supermarket, nah, berarti supermarket berarti baik. Cuma kita jangan mana supermarket, mau tawakan orang baik. Itu orang Arab itu. Supermarket ya. April, Mayu, Mai, Yuni, Yuli, Juli, Agustus sama September berarti Oktober, November, Desember. Itu bahasa Arabnya itu. Lu ingat mana jadi santri, belakang dah hafal diri akan guru. Jadi guru penyangitan ini bagus ternyata. Peringatan di diri akan seimbang. Bila kan dah hafal gitu. Nah itu bila sudah baik, wajib dengan 3 alamat itu tadi. Nah wajib kita melaksanakan sholat. Yang ketiga al-aqlu ba'akal, fala yajibu 'alal majnuni was-sabiyyi ghairal mumayyiz wal mughma 'alaihi wala qada'a 'alaihi. Kada wajib kepada orang nang majnun. Majnun itu orang gila. Was-sabi, dan kepada anak kecil nang belum mumayyiz. Wal mughma 'alaihi, dan kepada orang nang pingsan. Nah, jadi kada wajib orang gila, kada wajib anak kecil, kada wajib nang pingsan. Wala qada'a 'alaihim, maka kada ada qadaan atas mereka. Jadi bila orang itu gila 10 hari, selama 10 hari dia meninggalkan sembahyang, tidak ada qadaan atasnya. Apalagi anak kecil,
kadang mengkodok juga. Wal mughma alaihi, orang nang pingsan. Nah, jadi orang gila, dia orang pingsan. Sidin pingsan, koma di rumah sakit seminggu. Nah, limbah seminggu sadar sidin. Begitu sadar, maka tidak ada kodoan bagi orang nang koma tersebut. Nah, itu. Jadi siapa nang pingsan itu kada ada kodoan atasnya. Kadang-kadang itu bingung juga, mengkodok aja. Sidin siup berapa 2 hari kada sadarkan diri. Jadi jalur ulama tidak ada kodoan atas orang nang mughma alaih, karena itu orang yang hilang akal. Nah, kalau ada juga bahasa gila dalam arti orang tuha, lalu orang menyambat kada gila, lali. Nah, itu. Sidin sudah ketuhaan, lali muslim anggaplah 80 misalnya, lali. Atau juga orang kita apa sih lali itu apa? Apa? Mangalilu. Nah, mangalilu. Nah, itu. Mangalilu bujur Pak itu. Jadi punya kawan itu mudah-mudahan jangan mangalilu Pak. Itu. Inya mangalilu ini ya mengalihkan orang. Tuh. Jadi ada doa Nabi itu termasuk mangalilu nang Nabi itu berhindar. Allahumma inna na'udzubika minal barasi wal junud wal juzam wa sayyi'il asqam. Al junud gila tuh ya mangalilu termasuk. Wal juzam tuh penyakit kusta. Itu Nabi berlindung Pak penyakit itu. Berlindung sih. Padahal kan penyakit itu mengangkat derajat, menambah kemuliaan, menambah pahala. Jadi kenapa di antara 2 penyakit itu Nabi berlindung? Karena jan ulama penyakit itu bisa menghilangkan kesabaran seseorang. Al-junun wal juzam wa sayyi'il asqam. Sayyi'il asqam itu penyakit yang sangat parah dan parah sekali. Nah, jadi bagi orang nang mughma alaihi, orang nang koma, orang nang gila atau pingsan atau orang nang mangalilu, itu kada wajib mengqada sembahyang kalau dia kembali normal. Kemudian yang keempat adalah at-taharatu anil haidi wan nifas. Dia harus bersih dari haid dan nifas. Fala tajibu alaihima, kada wajib bagi perempuan nang haid dan nifas untuk melaksanakan salat adaan wala qadaan, baik sembahyang adaan ataupun sembahyang qadaan. Makanya Sayyidatuna Aisyah menyatakan kunna nu'maru bi qada'is shalah, kunna nu'maru bi qada'is shaumi wa la nu'maru bi qada'is shalah. Kami diperintahkan untuk mengqada puasa, tapi kada diperintahkan untuk mengqada salat. Nah, ada orang yang berpendapat dengan hadis ini. Jadi bila kita sembahyang bahari kita tinggal, itu kada perlu diqada. Kada perlu qada. Qadaan itu kada ada. Kenapa? Ujar hadirin, hadis Nabi yang menyatakan, ada ungkapan hadis menyatakan, kami diperintahkan untuk mengqada puasa, kada diperintahkan untuk mengqada salat. Ini kisah hadis ini perkataan daripada Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha. Ujar Sayyidatuna Aisyah, kami kaum perempuan nang bisa haid, nang bisa nifas, maka kami disuruh untuk mengqada puasa aja, tapi kada disuruh mengqada sembahyang. Ini berangkat kisahnya dari babinian nang haid dan nifas. Cuma bagi kita nang kaum laki-laki, bila tertinggal sembahyang wajib mengqada. Hai, jumpa lagi bersama saya dengan Hendry Kardistri, dan kali ini saya ingin membahas sebuah kamera mirrorless dari Sony yang akan saya gunakan sebagai webcam. Pertama, kamu harus menyiapkan sebuah kabel data bawaan dari kamera kamu. Jadi seperti ini, USB to micro USB dari bawaan kamera. Lalu yang kedua, siapkan kameranya yang pasti. Nah, setelah kabel data dan kamera tadi siap, oke, jika sudah, kamu download Imaging Edge Sony. Nah, ini fungsinya untuk mengkontrol semua pengaturan di
lalu tertinggal sembahyang sidin kada tagawi sembahyang sidin malum sakit orang sakit ini kadang-kadang itu bang Pak nang namanya sakit lah jadi kada tagawi sidin mungkin karena latar belakang pengetahuan sidin padahal sembahyang itu bisa dikerjakan sesuai dengan kemampuan kita karena sidin garing kada sembahyang kita ujar sidin sebagai ahlu waris kita sebagai anak-anaknya hendaklah mengqadha sembahyang sidin itu kamera yang akan dilakukan di komputer. Mengqadha sembahyang ini itu. Nah ini dia download versi Windows jika kamu menggunakan Windows dan jika sudah install juga. Nah, setelah install kamu pergi ke Imaging Edge Desktop tadi. Ini pendapat yang lemah dan cukup lemah. Oke ini. Nah inilah tampilan Imaging Edge Desktop. Lalu disinilah sekarang kamu mengkoneksikan antara kamera dan juga komputer menggunakan kabel data tadi. Pertama kita sambungkan. Nah, nanti akan ada notif. Lalu buka software Image Edge tadi. Nah, seperti ini. Klik Start. Nah, di sini akan terdetek model kamera. Itu saya menggunakan Sony A6400. Jika kamu menggunakan kamera yang sama dengan ini, artinya kamu sudah bisa mengkoneksikan dengan pasti. Double klik. Ini pendapat cukup lemah. Menurut ulun pribadi baik, pendapat ini jauh dan lebih baik. Seperti ini tampilan imaging Sony desktop. Jadi sudah bisa Anda gunakan sebagai webcam kamera yang sekarang saya gunakan. Lalu kita sambungkan di OBS. Caranya bagaimana? Oke, sebelumnya aplikasi ini jangan sampai diminimize karena akan nge-freeze gambarnya. Jadi tinggal klik aja. Kan kita tadi menggawi sebatan itu ya bujur ya menggawi cuma kan kalau kada pas kayak apa? Menurut pribadi kada pas mah. Ini pribadi pula. Itu nak pendapat Abdul Fattah Syekh paling kahadapan sih upahakan. Ya tapi upahakannya itu cari orang nak penyembahyang. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Orangnya haji kada terserah aja mau pakan tuh haji kada kalian kalau haji badal tuh harus haji. Kalau sembahyang ini kada mutlak harus haji. Yang penting sidin panyum bahyang. Miskin kah orangnya sugih kah? Ya penyembahyang. Masalah miskin sugih itu nomor 2. Nah, kayak apa kami ini ada bang nak kodoan sembahyang kuitan kawakah dia sidin pian mengkodoakan sehari berapa? Kenalah lalu dia sidin mun pasarannya kipayah nih. Nah, kipayah aja pasarannya. Kayaknya ada mau sembahyang nang amplok nih Pak. Kipayah tuh jasidin mun orang standar ekonominya menengah ke bawah. Tuh jasidin dari 25 ke bawah lah. Bisa salawi, bisa 20 jasidin. Itu nang menengah ke bawah. Pian ini menengah ke bawah kah menengah ke atas kah? Oh, ini payah benar ini nang toko upah nih. Pinando benar di duit. Bedak nang kayak itu. Wapian ini menengah ke atas. Ya 50 sadang toh di sini sebuting sembahyang. Nah, kali 5 250 mah ya Allah. Sehari kali sebulan berapa? Kali sebulan berapa toh? Ayo 250 kali sebulan. 7,5 juta. Bah dia bagiannya. Mau 7,5 juta. Punya kau kita aja menggawi jenang bine. Abahnya kita aja menggawi juga daripada sidin nih. Jasidin kurang lebih lah harga jiran dan kekeluargaan. 5 juta jasidin han sebulan insyaallah bismillah mudah-mudahan Allah menerima dan mampuni dosa-dosa sidin amin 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 jasidin. Wah masya Allah 5 juta sebulan Pak. Nah ini kisahnya aja gitu. Nah artinya jasidin itu bujur Pak upahakan puasanya bang itu juga puasanya. Nah kalau kita behilah tuh kan, ya Allah catat berapa sembahyang sidin nang kali digawi, nang mati jarang padah pak. Puasanya berapa kumpulakan, ada timnya khusus. Nah,
amlaktuka iyahu, berikan sini, berikan sini, berikan sini, berikan sini, berikan sini, sampai ke ampun ahli warisnya tadi. Nah sudah, hai. Al-Fatihah. Kada mau tuh menurut ulun bang lah. Nang pertama dalilnya kadada sumbah yang tertinggal, puasa tertinggal ditebus dengan sedekah. Itu ada dalil. Itu nyata kada ada dalilnya tuh. Jadi kampung-kampung rame behilah apa? Ya ulun ingat bana dahulu tahun berapa lah ada orang datang ke rumah ulun. Bawa perapen, bawa pisang, sama hule. Oh, tush, mi perapen. Ada apa pin? Di bawa perapen di rumah ulun deh. Aku hendak berjakat je, dulu berjakat kada bawa perapenan di sini. Jul mati perapen pian tuh, kesahnya kayak apa gerong? Pin bawa perapen, bawa pisang, wah. Soalnya hendak berjakat, bahilah kita jasidin. Nah, julun ulun pae kada bisa menggawi nang bahilah tuh. Nyamannya liba dikeluarkan, ya Allah ulun mengeluarkan zakat wajib harta 5 juta perdukan Allah tak bagi ya lagi siapa nang dibagi nang 8 asnaf nang berhak menerima siapa munyak ada dan nang 8 siapa adanya itu kalau nah itu pendapat buku tadi itu upahakan Sidin Pak. Ya itu kada mutlak mah harus 50 sebuting sembahyang. Ya artinya itu berapalah pangalih hurang gitu nah. Nya kita hakon gitu nah. Tuh. Kayak haji juga, kayak haji tuh ya Allah. Berapa haji badal Jasidin pasarannya itu $1.000. Oh, berarti kan kurang lebih berapa misalnya 15 juta. Tapi kalau kapal kurang apa musim pandemi ini aja sehingga kurang lebih aja 800 toh diturunkan 200. Nah, itu Pak. Bandang bakajian di atas kuburan tuh gitu juga. Itu pengen membaca bakajian di atas kuburan tuh mengajikan orang mati. Ada sebagian ulama berpendapat pahalanya itu sampai dengan syarat kada berupahan. Nah, kada berupahan ini ngalih. Kada berupahan. Nah, itu ada ulama mintakan pahalanya sampai syaratnya kada berupahan. Kebanyakannya berupahan bang pai dipadahkan pengalih dia bertawar harga inya tergantung pai kuburannya bila ya jauh pada kampung tuh larang listrik kada ada di situ batu larang tuh pai warung jauh nah jangan tukang kajian pin di mana gerang Jasidin di Karangpaci batu Karangpaci pin di mana paling ujung kan tuh bisa tah 2 pal tuh pai Jasidin 5 juta kan ambil kami beberapa pin anak 7 juta atau Jasidin itu Jasidin masuknya aja pin takutan Jasidin tah 2 pal kuburan aja nama ngajiakan Pak ujur kalau wah ini bisa 2 pal sekolah dulu aja nggak tah 2 pal Pak masuk nang paling ujung itu pianun bak kubur di situ siang-siang kan pada duaan bersolongan aja bisa kada tetangi Pak mengajiakannya 7 juta belum angkahnya pulang umanang mati ini kasihan aja bang anak mengajiakan kuitan ya dulu nang kejadian tadi ulun bisa patuhan pe sidin orang sugih abah sidin meninggal diupahakan sakanya pada hari nang ketiga itu namanya man 3 hari karena kasihan juga nama ngaji nak dibawakan makanan nang kita baruhan nih di pada tanya kuburan kadap kuburannya kadap di sidin mana ada ngaji cari saya di warung orangnya. Oh mas Sidin sampai weh ini ku kada percaya lagi sin bakajian des kuburan nih. Sampai yuk dia dasar ada mau lagi sin Pak. Di warung orangnya. Makanya dicek jawaban nang bakajiannya. Jangan bahapian di kuburan aja. Harus bawa WA di kuburan ini hati-hati. Kisahnya mengaji pakai HP nih. Satu mata itu play game nih nah main siapa-siapa kak
Nah dicari sini di HP itu Pak. Iya Pang, hati-hati juga ini. Ngalih ini Pak. Tapi itu harus seberatan Bang ya Allah. Iya ada kejadian, ada kasus itu namanya itu. Bulughud dakwah. Sampai dakwah. Fa idza lam tablughu da'watu fala yajibu alaihi al-qada'u 'inda ar-ramli khilafan li Ibnu Qasim. Nah, sampai dakwah, bila dakwah itu kada sampai jar ulama kada wajib sembahyang, Pak. Kada wajib sembahyang. Bila dakwahnya kada sampai kada wajib sembahyang. Nah, ternyata entah nang kaya apa datang, maka itu jamaah tabligh itu bagus sebenarnya berdakwah ke kampung-kampung, Pak. Datang ke kampung. Lalu berdakwah di sana, ngerti orang tentang sembahyang, walaupun secara global aja wajib dia sembahyang. Nah, nang tak tinggal Bang di sana aku 10 tahun kada bersembahyang. Anja sini karena kada tahu semini wajib. Ujar ulama, menurut Imam Ramli kada perlu diqadha nang tinggal tuh. Tapi menurut Imam Ibnu Qasim tetap jadi diqadha. Nah, jadi kalangan ulama Syafi'iyah sendiri berbeda pendapat masalah itu. Nah, jadi dakwah namanya dakwah tuh ke kampung-kampung itu luar biasa Pak. Kita salut baik kayak jemaah tabligh itu luar biasa mereka. Mau ke kampung-kampung, disumpahi orang kadang-kadang. Nah disumpahi ini ada nang orang sugih, ada nang pejabat Pak. Nang pejabat maksudnya tabligh. Ada nang polsek masuk jemaah tabligh 4 huruf. Harus dimamai tukang beca lawan tukang ojek. Dia begini kada tahu ini dimamai ini kada pinandu, nah dimamai ini kan Pak. Namun sudah orang di jalan Allah, status sosial itu dilepas saya dulu. Kalau orang nak menuju jalan Allah, status sosial kada terpakai Pak. Status sosial itu terpakai kalau sesama kita. Kalau sudah di hadapan Allah sama semua itu. Kada ada perbedaan. Nah itu jemaah tabligh itu luar biasa Pak. Salut tulun. Jadi mereka nang nginap-nginap di masjid itu Pak. Itu iya tuh al-khuruj, dia keluar daripada dunia keramaian dunia ini. Jadi guring di masjid, i'tikaf di masjid, ibadah aja. Jadi meninggalkan dunia mereka. Nah, dunia politiknya, dunia bisnisnya, dunia apanya ditinggalkan. Ke masjid aja. Nah, di masjid i'tikaf, di masjid berzikir, di masjid bayan. Bayan itu yang baca buku murajaah bagi gantian. Kena ngajak orang, dimamai orang, sumpahi orang, anak gitu Pak mereka. Itu jemaah tabligh itu jangan salah menafsirkan. Itu bagiannya itu. Banyak orang tahu ono sugih-sugih Pak. Sugih-sugih bagiannya tuh, masya Allah. Mau nang kayak itu nah Pak. Nah kita kan kadang meninggalkan rumah tangga anak istri kita. Cuma nang payah tuh Pak, nang kada berduit nih nah. Nang kada berduit 4 2 khurut. Soalnya di rumah ada gawian. Ya nang kawan ulun tuh di rumah ada gawian 4 huruf seminggu 10 hari. Mak mai bini mbah hulik. Ikam jan hurut-hurut di rumah kada makanan, blang ini Pak. Namun yang hendak hurut itu ya lengkapi dulu di rumah. Istri harus ya sepemikiran. Nah itu. Bagus men kalau yang 4 bagian itu bagus. Salamatul hawas, selamat panca indranya. La fala tajibu ala man khulika a'ma asamma. Kada wajib sembahyang orang yang diciptakan oleh Allah buta lawan tuli walau natiqan, walaupun ini sudah bisa berpander, wala qada'a alaihi idza ruddat ilaihi hawasuhu, dan kada perlu inya mengqada sembahyangnya apabila sudah kembali panca indranya normal. Nah jadi bila orang itu buta tuli itu kada kau sembahyang Pak. Kayak apa sembahyang sih buta mulai lahir kada melihat. Tuli juga kayak apa menyebut Allah kada tahu, rukuk kayak apa kada tahu, sujud nang kayak apa. Dirukuakan, ini rukuk tapi kada mendengar sih Den. Ini sujud tapi kada mendengar. Namun seandainya buta aja itu masih bisa dengan pendengaran. Makanya orang-orang buta kan banyak nah hafal Quran. Nah itu buta. Atau tuli aja masih ada kita kawal dengan ya dengan bahasa isyarat. Nah itu. Cuma kalau keduanya itu kadada wal iyadzubillah sudah buta tuli pula. Ya apa nak sembahyang Pak?
Gerakannya kada tahu, bacaannya kada tahu, semuanya kada tahu. Sedangkan sholat itu kan ada gerakan, ada bacaan. Jadi ada nang sembahyang tuh nang bacaan aja kada gerakan, seperti sholat fardu kifayah, berdirian aja. Nah itu sholat fardu kifayah. Ada juga nang gerakan aja kada ada bacaannya. Siapa itu? Sembahyangnya orang bisu. Bisu. Nah itu aja. Jangan tak suruh bisu imam pian. Betul tunjulan harus si bisu jadi imam. Ya, bisu jadi imam. Nah, itu bilangnya anak itu namanya sembahyang cuma hanya dengan gerakan tanpa dengan bacaan. Ada juga jar ulama sembahyang itu kada lawan bacaan, kada lawan gerakan. Siapa? Orang bisu nang dipasung. Kan mau bergerak dipasung. Kada kawa juga lawan dengan seadanya ya sembahyangnya. Nah, itu dalam sembahyang, Pak. Lalu di sini yajibu 'alal aba'i wal ummahat amru auladihim al-mumayyizina bis shalah idza balagu 7 sinin wa yajibu darbuhum 'alaiha idza balagu 10 sinina ilal bulugh. Kewajiban orang tua baik bapak dan ibu menyuruh anaknya yang sudah sembahyang berusia 7 tahun. Ini kewajiban kita sebagai orang tua. Bila siapa bisa anak umurnya 7 tahun wajib abah mamanya menyuruh. Menyuruh di dalam artian melaksanakan sholat semampunya. Jangan hendak menyuruh anak tuh melaksanakan sholat sempurna. Maunya sempurna, berudu bagus, sembahyangnya bagus tuh orang Tuhan itu. Kadang-kadang kita orang Tuhan ini terlalu ambisi lawan anak tuh. Anak 7 tahun disuruh sembahyang sempurna, nyata kada mau, kada masuk akal Pak. Nang penting tuh bila anak umur 7 tahun sampai 9 tahun mau sembahyang. Ulun malah kada baudu kada apa-apa, anaknya yang penting sembahyang. Ulun bencuhurnya 3 aja kayak apa kada apa-apa aja, yang penting sembahyang. Penanaman sembahyang, nah penanaman sholat kepada anak ini yang diperlukan. Kalau sudah berusia 10 tahun, nah 10 tahun ini panca inderanya sudah mulai agak matang. 10 tahun bila kada mau ujar Nabi pukul. Ini kewajiban kita orang tua. Bila kada mau pukul. Mau mukul bukan berarti harus dengan mencederai fisiknya, menyakiti fisiknya. Memukul kamu nakai bilang kada sembahyang ini kada boleh main HP seharian. Nah itu terpukul benar anak itu. Kamu nakai bila sesuatu sembahyang hari ini jangan keluar rumah seharian. Kamu nakai bila kada sembahyang hari ini kada ku beri duit seharian. Nah itu memukul. Terpukul perasaannya. Bukan harus memukul dengan tangan, memukul dengan kayu. Nah kalau sudah berbagai macam cara kada mampan juga, ayolah kita pukul dengan fisiknya. Itu pun memukul kada mencederai tubuhnya. Nah ini kewajiban kita. Waktu sudah habis, insya Allah kapan-kapan kita sambung Pak. Bilangi pikir. Ini saja, semoga Allah memberkahi ilmu kita. Amin ya rabbal alamin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu min